The DC, mamawa walero pa 7 June 2025, ine ngati president wanu wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, ndimati tiyambe ndi kupepesa maliro amene atichitikira muno muziko, makamaka ku banja ndi achibale wonse akunyumba kwa a Joyce Chisulo, amene anali deputy minister wa local government ndipo atisiya dzulo atadwala nthawi yochepa. Komanso nditengerepo mwayi limodzi ndi inu Amalawi tikapepese dziko lonse la Zambia, azibale athu amene ali mu dziko la Zambia, chifukwa chotaya mtsogoleri wa chinamba 6 wa dziko limenelo, a Edgar Chagwa Lungu. Tiyeni Amalawi tiphunzire kukhalira limodzi, makamaka munyengo ngati imene yazovuta. Tiyeni, olo titasiyana zipembezo, titasiyana mtundu, titasiyana zipani, koma ikafika nkhani ngati imeneyi, tiyeni tiphunzire kukhalira limodzi. Izi zandikhuza kwambiri poganizira kunena kuti dziko la Zambia ndi dziko la Malawi, anthu ifeyo ndife amodzi. Ngakhale kuti maboda amaterekanisa, koma ifeyo ndife amodzi ndithu. Chimodzimodzinso a Joyce Chisulo, kwawo ndi ku Malawi konkuno, ifenso ndife Amalawi. Tiyeni tikhalire limodzi mu nyengo imeneyi, tilirire limodzi, tikhuze imfa zimenezi za amayi Joyce Chisulo olemekezeka, komanso Edgar Chagwa Lungu, amene ndi president wa chinamba 6 mu dziko la Zambia. Ndipo mizimu ya anthu amenewa iwuse mu mtendere, ameni. Inetu pena ndimazaoneka ngati wachamba, ndimazaoneka ngati wamisala, ndimazaoneka ngati wakokeni, koma kwa amene amandisatira amatengamo nzeru zimene ine ndimanena. Funso nkumafunsa lero, nkhani zathu zikuluzikulu za lero, kumafunsa kuti a opposition mwaziona? Ndakhala ndikulira nthawi yonseyi, ndakhala ndikulankhula nthawi yonseyi. Inu tazukani, tazukani inu a opposition. Anzanu awa a MCP ndi MEC akukutakatani. Anthu amenewa ali ndi pologalamu yofuna kubera zisankho. Koma ine ndinkatengedwa ngati wachamba, ndinkatengedwa ngati wamisala osavuka, amene amangolankhula zinthu zopanda nzeru chifukwa chosaphunzira. Lero mwaziona zimene akupangani sopano, wakupangani Anabelo ndi anzache. Lero mwaona zimene akupangani sopano a MCP. Ndiye funso nkumafunsa kuti, kodi mmene akana kunena kuti audit kulibe, kodi zisankho zimupanga nawo kapena simupanga nawo? Chifukwa tu munthu sumalowa competition ina iliyonse usakuziwa the rules ya competition iyo. Fache competition ina iliyonse imakhala ndi the rules, komanso umayenera udziziwa kuti kodi competition iyi ndi yachani. Tikamanena kuti munthu wakhala pansi ndi akukuwuza kuti tazuka, tiyang'ane pa mpandopo pakhala iwepo, pansi pa matako pakopo tiyang'anepo, iwe ndikumakana, uziwe kuti munthuyo pali chilipo chimene wachikhalira. Izi zikuchita kuonekeratu kuti zisankho kuno ku Malawi kulibe. Ndipo mwina inu a opposition mukanangochita declare kuti awina ndi iwowo, kapena ku Malawi kuno kukhale one party system. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira osalemba makalata ku mabungwe ku mayiko ngati ku America, komanso osapita ku khoti, muzalira, chifukwa anzanuwa ali ndi pologalamu yobera. Ndipo mu system mmene muli nyasi, ndibwerezenso kawiri, mu system mmene momwe muli nyasi. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition, musanamizane kuti mukukumana ndikumakambirana za chani, za ma alliance. Musamale kwambiri. Zulo ndinalankhula nkhani yokhuza ma MP, yokhuza anthu azipani zosiyanasiyana, ma members amene masana amakhala achipani chawo koma usiku amakakhala a MCP, amene amaoneka ngati ndi a blue camp, koma ayi, asali omwewo. Amene amaoneka ngati ndi a UDF koma asali omwewo. Amene amaoneka ngati ndi a UTM UTM koma asali omwewo. Amene amaoneka ngati ndi a Ford koma asali omwewo. Amene amazaoneka ngati ali ndi Joyce Bandayo koma akumupusisa. Chimene ndaona ine ku Malawi kuno, anthu ambiri andale akupanga zinthu zofuna kusangalasa mimoyo yawo, sakufuna kupanga zosangalasa Amalawi kuti Amalawi mavuto amene akukumana nawo achokemo. Ndipo ine ndakhumudwa kwambiri, chifukwa ngati kuli anthu ozikonda ndi andale amene amasatira choyipacho. Chifukwa m'Malawi muno, if the truth has to be told, ngati kuli mdani wa adani wa Amalawi ndi chipani cha MCP. Ndipo sizinayenere kuti chipani chimene chiso chisankhidwe chilowenso mboma. Chikapitiriza chimene chikuchipasanso zaka zina 5, ndafuna ndikuwuzeni kuti ku Malawi kuno anthu adzavutika koopsa, ndipo izakhala ngozi ya ngozi zonse. Koma vuto la anthu athu azipani, anthu andale, sakuganiza zonsezo. Akungoganizira mimba mwawo, akungoganizira ana awo, akungoganizira azikazi awo ndi azibale awo kuti azikhala ndi ndalama zaphwamwamwa. Ine ndikufuna ndinene chilungamo, kunena kuti inu a opposition musanamizidwe, musanamizidwe kuti mukumapanga misonkhano yati ya alliance. Ali pali zipani zina konko, ndipo Amalawi mukhumudwa. Pali zipani zina ziwiri zikuti zikamachoka ku msonkhano wa alliance kuja, ndiye zikumapita ndikukakhala ndi msonkhano wena ndi MCP. Ndipo abale, muzakhumudwa pa 16 pasanafike, posachedwa pompano mukhumudwa ndipo simukhulupirira. Pali zipani zina ziwiri nkhalakale zazikulu zikulu, winayo akupita ngati running mate, winayo akupita ngati osatira kwa wachiwiri kwa running mate. Zipani tu zimenezo za zosusa zimene zinkanena kuti MCP ndiyoyipa ija, omwewo aona ndalama, sakuona Amalawi. Omwewo akhulupirira kunena kuti iwo azidya bwino kusiyana ndi Amalawi. Chipani chija ankachida chija, lero akufuna apange nacho ukwati. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti uja amatchedwa Kokopina akukwatirana ndi Tambala. Abale anga, simukhulupirira. Ndipo ndikutha kuona, Mulungu akundionesa usiku, wandionesa zonse. Ndikutha kuona ku chipani chimene chikuli makangano koopsa, ndipo chipani chimene chingati sichisamala chizathera pompo, chifukwa chinacho nchaching'ono kwambiri, anthu alibe nacho ntchito. Koma chipani chinacho, Kokopina, zoona Kokopina anali mkazi wokongola kwambiri, mwana wa nzeru, aliyense kumamukonda kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa, aliyense ndikumamvesa. Iwe Kokopina, zoona waganiza zokuti ukakwatirane ndi Tambala? Amalawi, izi ndikunenazi simukhulupirira. Ndikuseka koma ndikulira mu mtima, kulirira dziko langa, kumulirira munthu wakumuzi, kumulirira munthu wosauka, kunena kuti mwaganiza kuti lero sopano mukapange ukwati ndi a MCP? Zoona? Abale anga, musanamizane kumeneko ku migwirizano yanu imene mmakumana ndi ati a opposition okhaokha. Enawo si a opposition, enawo ndi a MCP pakati pa usiku. Ndipo zimene ziti zichitike m'Malawi muno sizinachitike ponse, ndipo Amalawi muzadabwa, ine muzandikumbukira. Koma ngati mukufuna kuti zinthu zimene zizi zizayende bwino, Amalawi, chonde, kumene muliko, chonde musadzavotere MCP. Komanso ndikupempheni inu ya opposition, musamale kwambiri, muyang'ane maso anu patali. Pali ena chipani china chachikulu chimene chikufuna kuti chomwecho chisankhe president, chomwechonso chisankhenso running mate muchipani momo. Ndi ena awa Kokopina awa anyanyala, akupita kuti akapange ukwati ndiko ndi uje ndi Tambala, chifukwa chonena kuti apsa mtima, atafuna azango apasa uministala. Kodi tikuli kuzikonda, komanso kuli kunamizana ndi anthu opemphera. Anthu opemphera ena ndi amene anapita kwa munthuyo wamkulu wa chipani chinacho ndikukamunamiza kunena kuti muzayende nokha. Anthutu opemphera, anthu si onse amene mmaona atavala makorona ali opemphera. Si onse amene mmaona atavala Si onse amene mmaamva atanyamula Baibulo ali opemphera. Anthu enawa ndi afiti, anthu opemphera enawa ndi asataniki. Ndipo inu mukumbukire bwinobwino kunena kuti zinalimonso tu mbuyomo. Mbuyomonso nayenso malemu Saulos Chilima ankadalira anthu opemphera. Ndiye muzifunse kuti atadalira anthu opemphera amene ankamulangiza, pakale pano pa Saulos ali kuti? Iwe Kokopina, ukapanga masewera nawenso zako zizada posachedwa pompano, chifukwa wani zikudera kuchipani kwako komanso zizakudera pa umoyo wako, chifukwa uyu amatchedwa Tambala. Tambala wotampasa chimanga thumba lonse kuti azitani, azidya, siku lina azakujompha. Ndipo Tambala ali ndi mphamvu kuti akhoza kukunyamula iweyo mmene alili muja ndikukuponyera kung'ona. Koma popeza Amalawi ambiri simmamva andale, simmaphunzira, cholinga chanu mukufuna kunena kuti, "Ah, nanga ife tipange bwanji kuti miyoyo yathu iziyenda bwino?" Kuyiwalira Amalawi, lero mukunyamuka kukayenda ndi Yudasi. Izi ndiye ndi chilungamo chake, ndipo mudzakhulupirira, mudzakhumudwa Amalawi mutamva kunena kuti agwirizana tsopano, Kokopina akukayenda ndi Tambala. Ine muzandikumbukira, muzandilira, koma dziwani kunena kuti kukubwera nkhondo yoopsa ndipo anthu ambiri aluza miyoyo yawo, chifukwa chisankho ichi, wina afune asafune, chikhala cha magazi. Akufuna akakamire mpando ngakhale asakufunidwa. Ndipo anthu ena, alendo ena abwera, muzayang'ana ndi diso lakumawa. Si alendo wamba iyayi, abwera kuzasiriza pabokosilo, kukhoma misomali ya 6 inches, kunena kuti zivute zisavute, pa 16 Seputembala MCP kufuna ikakamirebe mpando wawo president, Amalawi apitirizebe kutani? Kuvutika. So kairo a opposition yambiri amenenso enanso akuchokera muchipani ngati cha DPP, amenewo ali mkatikati momufuna kumusinga president wawo, ali mkatikati momunamiza president wawo. Ndipo siku lina inuyo muzandikumbukira. Iyi ndi nthawi imene ya opposition ngati DPP mukanazizimuka pa bedi yanu imene mukugonayo ndikumakhululukirana. Palibepo permanent enemies in politics. Ndipo iyi ni nthawi imene mukanayitanizana nonse amene munali mu DPP nthawi imeneyo, including kumuyitana uja amatchedwa Nankhumwa. Koma mwinatu Nankhumwayo amafuna kumakacheza kumeneko kuti akhalebe kuchipani chimene chimugwire naye ntchito. Koma kuli manjanjawidi ena amene nkhani yawo ndi ya nsanje basi, amene amamuuza even ngakhale APM kuti, "Bwana, osazamuyitanaso mwana ameneyi." Kuli akuluakulu ena kumene koko ansanje, omangoyang'ana zawo basi, osayang'ana za ziko, kufuna kuti mwina president yonso azamulande upresident, azakhalepo iwo. Nkhani tu ndi imeneyo. Kuwaona tayitanisani msonkhano, kuli zii, akufuna msonkhano aziyenda APM yekhayo. Kuwauza kuti tapangani misonkhano yanu ku PP ku, ali kuli zii, ati koma ndi a vice president, akufuna Joyce Banda azipanga misonkhano yekha. Nzodabwisa kwambiri kuti kuli anthu amene ali ndi makobiri muzipanimu zawo zosusazi, koma samapanga misonkhano. Amene akupanga msonkhano kumene kukamva ku DPP ko ndi Gangata yekha. Waona ena wayi, komanso chikoka alibe. Kodi mmangosankhanirana ndalama kapena chani? Zinangovuta tu akhowo aja, akhowo zinangovuta, koma iwo ja anali ndi grace komanso anali ndi chikoka. Mukanakhala kuti munali ine, ndikanakhoza kumuyitana Nankhumwa uja ndikukhala naye pansi ndikukambirana naye, "Tiye tigwirire ntchito iyi, nkhani ndiyowombosa Malawi, nkhani si ya nyumba mwanga." Vuto la kuno ku Malawi, anthu amayang'ana za iwo, sayang'ana za ziko. Anthu amayang'ana makobiri awo, sayang'ana kuvutika kwa Amalawi mmene akuvutikira Amalawi lerero. Lero lilero si nthawiso yokuti anthu azikachezanso ndi MCP, chifukwa MCP ndi imene sakufunidwayo, koma oyipayo amene akuoneka kuti waononga zikoyo ndi amene akuthamangiridwa. Ndatitu Kokopina akukwatirana ndi Tambala pasanafike pa 16 Seputembala. Bon Kalindo. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Mulanje, Malawi, Southern Africa.